Maņ beja legendara zivtenis dzeive ar sovim draugim. Mako īvas burveigu olu atkluojom vīnu garlaiceigu, nagaideitu dīnu, kod izpietejom molys īškpusi. Mieness gaisma aktivizēja dabiskū iudiņa baseinu, i myusu pruotūs taišni tymā breidī tys burvaigoigs mols lyka īlaid baseinā. Mes vysi tū izdarejom i iz dažom sekuņdem myusu dzeive tyka svieteita, i mes klivom par burveigom zivteņom ar unikalim spākim. Myusu treju zivteņu muosys kliva par vīnu. Mes apsūlejom nikod naškiertīs, i mes tū sūlejumu turējom. Izjamūt tū, ka mums beja problemys i gryutības. Reizem vajadzēja vītys, kab saprostu i aptvertu sovys problemys, bet golu golā mes vysod bejom vīnuoti i rysynuojom kūpā. Guoja godi, i mes kotrs guojom sovu ceļu. Nanūlīgšu, ka maņ pītryukst sovu muosu draugu. Es godu godim jutos tukša, i vīneigais, kū varēju dareit, beja turpynuot īt iz prīšku. Tod kaidu dīnu maņ roduos ideja par sovu biznesu, meklejūt unikalys i spieceigys rūtyslītys, kur es varātu izaceļt kai uzjiemieja, muokslys nūviertietuoja i gols golā kliut par sovu cylvāku. Es beju prīkšnīks ar unikalu i eipašu komandu, i tai tys nūtyka, i muns sapyns pīsapiļdeja! Bet piec godu es īraudzeju zivteņu grupu, i tys maņ atguodynuoja par sevi i sovim draugim! Gols golā nūliemu jim īdūt puķa rūkys sprādzi, lai varātu atelpūt. Začainim i muoti, kū es varu saceit par tevi? Tu esi mistisks i uzticeigs sev. Nikod naļaun dzeivis apstuoklim tevi aizānuot voi iznycynuot tovus sapynus i byuteibu. Tovā paguotnē es radzu divejis dzeiveibys, kas ir tevī, sorgojūt tevi. Vīns nu tim beja kai gubernators, kuram beja juoaizsorgoj tauta. Tu beji vīneiguo sīvīte viesturē, kas tū sasnēdze. Tu ari nūslēpi nūslāpumu. Tu beji ragane, nu muotis montuota, kura tev kluseņom vysā paleidzēja. Tymūs laikūs tys beja vydslaiks. Tev pat beja juoaizkaun, partū ka jī tevi nūkaus! Tev beja sovs leidzsvors, ka jī tevi sadusmuoja, tovys dusmis puorsavērte par nuovi i laimeigu beigu. Tev beja vyss, kū gribieji, tu paleidzieji cytim, i tu nūmyri dabiski attīceibā iz ūtrū dzeivi. Tu beji paejs apmāram 6 godi, blonds ar skaistom acim, bet tev beja juobrīst jauneibā. Tovs pruots kliva par aizsorgojūša karaveiru. Tymā dzeivē jūs tāvs dzēre un lītoja beistamys vīlas. Visu iztērēja alkoholam, sīvītem un ļaunumim. Tys ir izpilds. Domāju, ka vaists itamā dzeivē beja. Asvaruoja Angleja. Tys ir izpilds, itamā dzeivē tu klivi par unikalu soldonu i burveigu cilvēku. I tu montuoji vysaidu burveigu spāku sevī. Jī vysod tevi baroja, sorgoj, reizem tu tū jiuti. Nikod naapšaubi sevi, sovu potencialu voi sovu varu. Tu speidi visur! Itamā dzeivē tu kotru. Kotru sekundi i kotru breidi iznycynoj vysus paraugus i ļaunumu. Cīnīs kotru dīnu par tū, kū gribi i ilgojīs. Vālu veiksmi! XOXO!